Natia. Tana hu ham banga tana ham ding ni sa. Nai. Aboi ding a kigel gel ngai lou, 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 nang Bible tao khat lou ma lou. Sa chunga chu. Hausapi a upa ji. Nei la, ka la, ka la. Exam bol na dinga, Jouse Jesu thisan in, hallelujah. Ka Pathen u damsah. Atahsan na kigotna banga phattheina ba. Damna na pia na manchah. Na khut a thangvah in. Hatchungnung Pakai Jesu min in. Amen. Jesu min in. Nang min chi pi ta. Ang sa bai. Khat. Am sa hai. Hai nan ai am. Nai min na ko na o, na he ti na. Kun tong gam a lhun na dinga na sat na. Min an na ne lo. Chu hi lo a, sim pa sum pa pa man Jesu min. Ana ye ki ha. Ai sa ni. Ti ba ni pa pa ki ti ba ni. Ti ba hi Jesu nang sim pa. Bo ni na ga. Doctor ha. Atahsan na ma damna pe thei. Na kon hani. Atahsan na gina ba. Jesu min in kan ta. Amen. Doctor ni. Doctor ha. Doctor. Ipi doctor. Bol te chu ima hi lo a dia lo pha to pi. Ya na. Sao ta ki chin lo te ka jung ka ja. Ti ba e ti pa ba chin ne ni ni mang chan ti tong a boy. Ale ka sin lo he na chi la te. Te na jong nang man. Ka pa ki chi ma. Jong te le. Lolhinna pachanna te, na pana kiang ta jong tha jate, nangman na suhat pi jinga. Loupi tah sang tah na. Atahsa dong phatthei ka pe. Anun nangma tahsa dam na pian. Jesu min in kan tao e. Amen. Thei chang di mo ki he chang. Na tahsan na kipucha ke ya Pathen. Ya ya mang lai tu tai di kan na. Lagi lagi ni. Min, aman atahsan jeh a, ama tahsan jeh a jot. Nang natahsan jeh a najot. Najot a chun ahetchen lou chu kanom dong. Evangelist pastor. Nang na ham. Ama chu power nei a mi sudam thiam thiam la. Min la ko phai di sa chu na thei di ta. Adi, adi lou lou het lou. Chu Pathen thu te kitu ham kitu lou ham lou ngai chu. Mi tam de ta. Min atahsan jeh a chi. Alo ai chi ki sa. Chi ki kha le. Ni ya. He. Min chu chi ki la no. Jesu min in ka te. Das. Ka lou ding chu tahsa. Ada be de a ko ti. Damna na pe ding Jesu min in ka te. Amen. Ei min na lo. Thangsei min na lo, ei Pausei min na lo. Ha? Pu John min ka lo. Sei min ta. Ama kibeng thil lou a, na ka he ngai le min na dam le. Dam ding ngaichatna in, damna hi nanga kon bol. Pu min la lo. Ma me kon lo. Mi sudam thei le, mi thadam thei le. Sei. Sudam thei nang bol ding. Sei din tha. Dam ding ngaichat behseh jin ta. Sei din tha. Isua kipah a. Ati ati lou bol to to dam ding deina. Ang bai si. Tahsan nama Pathen in sudam thei. Nang toh kinai dinga na kou ding kha. Tahsan nama Pathen in. Tahsan lu le na to, kitahsan. Sila. Sila. Sila lo. Sika ti. कैसे कपड़ा पहनना है, लड़की है कि माँ है क्या है? इधर लेकर पकड़ो ना, आराम से करो ना, ठीक से करो। Nang tong. Na lai mang yo ti. Nau mai lo, na uai nau ni ham. Au do ni. Nang nao, na pen bom. Nang na ji na nei ka. Nang nan pui ham? Ni kei to ka upa to. In langa pat na nan pui. Ni ka pa ni ka ni na se. Ka tu tu lai. Ma sia pat na nan pui. Kai le, ita ni hin pui ba. Anu apa? Anu apa? Anu dia tu kena. Anu tu ini ya. Apa? Jana sini ho, na kipa, kan ma, kipu hi mi khat sa, kipa, ong kipa ai mi chance ka la, ka dang tha lo. Kipa ji. Ni bu sunga ka tha le, tia tha bu. Adam na si ma ni gel ko. Si han nang le na bu ni. Niau cha khat, niau khat, ano, ni gel ni to. Lang lang to ta. Kipa. Ning ta, ning ta Jesu min. Ning ta nam, yang bo ta. Mas kai lu, kai lu na. Ada hanum lo ka tha bu ja chu. Ni lo a pha ham ke ho ngai. Insung mite. Ham dan ngai ni ko tong ko. Damna loupi tah, Pathen in apeh pa, sa na gel ko. na gel tu le, sia ke ding tu da le, cha sa hoi wa. A da na lo ya. Ni hu, ni hu ba ni chu na ni hu ma la ta. Leilung ngaina pui hong kha le. Ha? Ipi jeh a? Ka het le ko ka si. Ka dong lu lu yo. Ni jan na tha ko ta de. Ni ko. Ipi jeh a ka da ha nom lou he na ti. Ai, kute. Kigo hoi lou. An kute kigo hoi lou ka. An kute kigo lou. Dam lou te. Nanga oke na. Chi ipi lhagao bu hi a, itobang a natoh a, ipi hiam ti chu Pathen loupina dinga. Chi langa hi kan dop lou nu hi. Jesu mina kan dop lou ka sa na. Pai ta dan don tu cha. Ne na. Jesu mina kan don ta cha. Ipi jeh a ka bol na ti ta. Na. Ka hel le lou pi lou. Ka hel le lou pi lou he. Gollhang nahi ma, papi nahi ma? Gollhang. Gollhang nahi na. Ipi a kona ipi na kimu mo? Hoiya na kimu ham? Alai nu hi na. Ipi a na mu ham kati, hoiya na mu ham kati. Alai nu. A kikam kom na lim hanin thari. Ipi a na mu, ipi a na mu. Phone a kona na. Ipi a. WhatsApp ma? Ipi a? Facebook. Facebook jo na. Ita la. Phone ho hi Satan in kyo man sa pi phat he na ji ta so na. Ji ta so na. A ji chan chan ji ni. Facebook a ka kimu kha ba. A ka kimu kha ba. Phone a ta Facebook a kimu a. Na he la nom lou. Na ha he la ma. Na. Aloi ko. Midang toh kikop. Kingai a. Ama he na. Cha ama ka he. Anom lou. Ama nom lou. Anom lou jeh a na bol. Na tha kun. Ipi a na tha kun. Ni gup sung le ka tha ding. Ni gup sung a na tha ding. Ka he ni gup bou pha nom na. Ipi ti i lo tha ding na ti ha. Iti na tha. Iti he lou ka he ka tha sa. An kute het lou ka? Iti ding. Ahai ka tan sa. Ahai ka tan sa de hai. Oh. Nom am, nom am pa ka pa ne. Ipi kola ka dalha nom lou ham nati? A inkote kigo hai lou. A inkote kigo lou na. Anpui ho chu ya mo. Ana le ka khot. Anpui ho chu. Hoi langa ta u chu. Hei nga. Ila lo mo. Ipi jeh a ka dalha nom lou ham? A inkote kigo hai lou. A inkote kigo lou na. Ei kigo nau chu koi mo. Chulai chun lou ka. Ngai na ka. Ama nan bol pan na sot ka. Ipi ti kigo hai lou mo, a inkote chu. Iti kigo hai lou. Ma. Maicham phung a pui va. Phatea kigo lou ma. Oh. Maicham phung a hin pui dinga phatea kigo lou ti chu. Ka khol kham te. Kitu chu la Pathen mina kitu ai a sana tu jou lou. Oh. Tua hi na. Nang in hitia mi na bol jeh a hi. Jesu mina kan man u ya. Pathen chaneina chan Lhagao mei a ka hal. Ne na. Beta, beta, chunga hen, beta, so. Beta, beta. Beta, kam ta lo. Mai, mai, pa lo. Mai, mai. Halbam. Ipi? Kong la ha to ha hi bo. Chai nong nai la. Koli de, ko tho de, koli de, koli de. Apang de, apang de. Ha? Ha? Ipi? Ipi a kona? Facebook. Ama golam sa ko apa te ni ngai ko. Facebook a kona he. Tha te te ni na ti ham. Na tha got na. Ai, kute kigo lou na ka tha. Ai, kute kigo lou na tha de na. Ai, kute kigo ta ka ngai. Pathen ne ta ka bel. Ai, ka lo leu ka. Chunglam chu na beta, beta, chunglam chu beta, beta, beta. Ai, beta, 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 beta. Ipi man beta lai chunga, ipi man beta. Beta. Sa in van tir. Na beta, beta. Beta, beta, ipi na mo. Beta, beta. Hallelujah. Hallelujah. Na mo. Lo, chunga beta, beta. Beta. Chunglam chu beta wa. Ya, bet ngam da ham. Ha? Na bet ngam lou. Apa? Ha? Ipi tia na bet ngam lou. Beta, beta. Ha? Apa, apa ni? Apa, apa ni? Nang lut kit thou thou di chu. Facebook a, Facebook a mu kit le nan bol kit di. Nan bol kit di. Bol ka lou di. Nang a ne. Ama Pathen cha. Na tang kate. Na tang kate. Nang a mo mo de. Koi. Koi me me. Ko, ko de, tai, tai, ko, ko. Ko di de. Ko lo bi la. Ko mo mo ta. Ai, kya na lu ji. Ai, nai na lu na. Ha? Oi, oi, a. China. China, China. Bol khal ni do de chu. Hallelujah. Hallelujah. Ne? Da ha di. Na pot na di kita. Ko, oi. Oi, mama na pot di. Thon ha sa. Le he to kyo, thon ha sa. Nang le kila ka tha. Nang le kila thisa nei sin kila. Ko gang chal ta. Kala na ko ta. Ai, mama, ko la ta. La ki no lo la ta. Na pot nom la ma, na nom ma diu ta. Na pot te. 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 Ta. Amin. Ta, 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 ta. Ki no ta na. Lai ko na sa pot te ta. Pot ta. Da la la. Jesu min in pot ta. Da la. Hello? Okay, okay, okay. Kino tong o, kino tong o. Ha, ipi le dam min chu? Amin chu. Lamchoi. Lamchoi, Lamchoi. Ha, to bai, ha, to. Ape na chu ka, ka ne, ma ka di koi. La ka pe na. Di thong pa, di thong pa. Thong loi, thong loi. Di thong pa nei di. Pa cha kong tai. Ka cha lo ko mo ko. Nan ko kong ka ni thong loi. O Choi, Choi ne ta. Na lupna chu ve lo. Mi hijat kitoh nang lai chu ta ne. Hung ding lo. Kone ta. Kone ta ding lo. Ding ta, ding ta, ding ta. Jesu min in ding ta, ding ta. Chalo, hung ding ta lo. Tui ga don ding mo. Amen, amen, okay. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Na nei mun chu na he. Tha bei na. Nei mun na. Tha bei na ta ko ma mu na. Hallelujah. Pathen nei mun ka na su dam ta chu na he na. Pathen na tin jang ke, tin jang ke. Na kipah mi pi ma na ta pi chu. Ne ka pi chu sin na ta pi na dam ta chu na ne. Pathen na thangvah nam. Ha? Nom ta. Ka kipah e ti tama mipi bang bang ma. Ka kipah e. Amen. Hilai a hung kidoh doh na san chu i he tauvin na. Hiche niseh a doi le gao, thilha sanga kimatna mun le a kimat mat jeng u ahi. Amo kiphung phung jeng u ahi. Siva le Kopuru kiphun chu hiti phun na lou a, tun ka chi gao kiphung hi aphun na nam phun na lou diu, ana veu na kati u ahi. Lai pa to hon ana veu tin, khacha hon ana veu tin. Niseh a doi le gao si te, thilha te, tin gup sunga tha bu nen, khoi lou vang kiphun u ahi. Hiche chu tua Pathen adamsah, imit a imu uve. Ihon idamsah uve, ibon sudam pouve. Jesu na damsah. Hilai mun Jesu na, Nazareth Jesu na thilha sanga kimatna mun, kinona mun, thilha sanga doi le gao lengte kiphunna mun ahi. Amen. Ahile, Siva le Kopulung kiphun gal um le ta hung sem ji, chuti ma u le. Tuna hung kiphun ho ita na ma lou ham kati. Pastor ma ka chon choi le kiboipi diu le, kasei ma banga. Kihon lou chiang khat nei jong kahi pon, amaho hom so mai chan ni jong kahi uvin. Amaho chunga lhagao tahsa ka thu jao lou pi chu. Kihon mi choi bai boipi kahi uvin na. Ahinla athi ding teng ule, bel ding mun ding neilou, bel ding neilou. Thilha sanga na bol a thi ding teng ule, hou kha cha ho bel lou ngai cha mo hin. Ipi dia nai bel thei lou ham na. Ipi dia nai kou thei kigel jo diu. Hia chu Pathen lenggam nai toh khom nau kidem lou ding, kitai thil hi khan thei u te kati. Kopulung kiphun le chuti ma va, tung ka kau kiphun chu na ma lou ham. Dong ka mo chong chu. Chi khuna mi kau si ho tai ti kitang. Khat cha na kidon da phat he ka ve ta. Keini a mo yo yo mo be be ka yo ka kima ka kima nei ta. Jan kha jong imu lou va, an ne lou va jan kha kiboi, pung 3 pung 4 a kilum tai. Na hola ka jao nu man ka jao thei lou ta, um nalai taopi di, boipi di. Hita kiboi ni thum ahi. Hia chu Pathen loupi imu na diu va chi langa hung kidon to ahi. No, ka sa ma ta le kilha ka mai ta na. Chu hi Pathen loupi lang kiboi lou ahin. Kau doi si te phone man dan i thim ngai, phone a kona ho le hin. Lou i kon na tao le kiman ngai si te na bol amin. I pau khat nang sa pum cha ke a pha ahi. Tui si te na. Ahi chu apha chu taona Pathen bia lou a, thil po ho koma bia lou pho che. Thilhan, thilhan lo to thei pon. Jesu mina bu tam na me. Hallelujah. La ngei tah nol vin lang. Pathen nei jouse, i din diu lai sa diu he. Pathen kichoi jouse, boncha diu tin, la sao te. Pathen nei lou, ngam nop ten tou vin lang. Lhagao Theng van va khun un le. Tou tau te bon kiti lou, anan tou so kei jing uve. Isei ngai thei le jing uve na. Iti na hi le, tou tau te ti ngai ji ji ya na. Ibol jouse u hi ngai ngai dan a he uva kati, tao jong ngai ngai dan a he ji uva hi. Iti hi chu. Tilou ham na. Vaihom um teng le, vaihompi siam ti ngai ding. Apo tilou le, dei dei am lou ding ti chu, kinel chu te ka ti nom e. Kipa me, nabonchauva chunga kipa thu kahin seijin. Lungset tah in, mipi lah a, Pastor Reverend ho, atou mai lungset tah in hung ding le kipa minte, Jesu min in. Langa hilou, mipi langa tou mai le, hung ding le kipa minte, Pastor ho, Reverend ho. Hung lou na. Hung a. Langa sol vo, lungset tah in langa hung o, Pastor pu. Ding lou ham. Ngo, ngo, nang ngo. Nang solo vin lang. Ajeh chu langa hi, touna jong um ahin. Kipa me, Pastor pa chu, touna khat na dinga nang kigot pai pai de hi. Pastor pa hi, kha vei phat na man le sot behseh na phat, ha chan lou ta chu. Tuni teng le khat, taona item khat in la pi diu, masang na tou pa. Conduct ya kan sei hi o. Asao chom ti chu, i khat mong ngai pon. Mipi Khomna ni jing in, conduct nu hi aman tuni golha khat khohtah chun, ama hung thei lou ding ahin, ken kan khel tu ding ahin. Lekha tam lheh jing in. Hoitah in ngai jing in lang, taona mipi tao khom ding hi jing in. Pathen in tuni chan geiya eipui u toh, kipa thu seina le taona ngaisa ho, taona in nei ding u ahin. Mipi jouse tao diu, achaina chu, lai amun neipa, pastor pa in, aman taona nei ding ahi. Hin o chuna amun neipa, pastor pa chu, Reverend Lamcha, ama in taona nei ding ahi. Khungosang, akitin. Khungosang, Khongsai, Khungmino hi kijaosa ji jong la kho hi na. Kha ngailu jong hi. Khungmin jai kiboi boi ngen hi sit sit. Ama hi board exam pe ding ahi jin, lolhinna nei thei dinga taona ngaichat ahi jin, taona ngaichatna dangka 100 maicham in simin. Lekha jong hi len dong dong in ji ji vin lang na. Neocha sai si ji le sim ha ji in. Abanin, Pakai mina ka ngailu ZMFDI te. Tohkhom jing le nao, ka jana salam kahin pe uve. Keima tahsa damlou, ka sunga song um, ka dam theina dingin taona nei neipe uvin ti chu, keima pa Lele, ama hin, ding le banin, tahsa damlou mama, tahsa damlou jeh a tu le tu a, Cancer Clinic, Salbung a kijen lai, class 9 sim lai, tahsa damlou, keima nu Hingneichong, Ama in taona ngaichatna ahin nei jin. Thingpi Neng ahi, ama chu class 9 exam sim lai tua hi. Cancer clinic nga kijen lai hin taona ngaichatna ahin nei jin. Damlou taona ngaichat, Helhingnu Paikhotin, ama jong tahsa damlou taona ngaichat ahin nei jin. Hingle, taona ngaichat, Birla Tonser natna adam theina dingin taona ngaichat, maicham in sem e, Birla Tonser taona ngaichat ahi. Tonsil. Birla chu tonsil ahi, tonsil lou, tonsil. Na, anei jeh a taona ngaichat ahin nei ahi. Ipa nung nga pan hi phaji thu ahi them jin na. Ipa me. Lamkai hoi nga kahung tao nom chu jing nikho Tuesday nitheng chanu Thingneihoi class 10 exam boarding taona ngaichat ahin nei jin, taona gel lou diu ahi class 10 exam a dinga. Taona ngaichat Miss Hoineithem class 10 exam dinga taona ngaichat lolhin theina dingin ahin nei jin. Abanin Malsom damsel exam ajo theina dingin taona ngaichat ahin nei jin. Malsom. Chanu Kholneithem class 10 exam lolhing tah a chai theina dingin taona ngaichat maicham in sem e. Taona ngaichat Sominsang class 10 exam ahi damsel a chai theina dingin taona ngaichat ahin nei. Abanin board exam boarding katute ni Hoinu le Hatneo, damsel a exam lolhin theina dingin, achai theina dingin taona ngaichat, Hoinu le Hatneo amani jong ahin. Hichengse chu taona ngaichat ahin. Khangjahao class 10 exam, ama jong lolhing tah a chai theina dingin taona ngaichat ahin nei jin, taona gel lou diu Khangjahao. Hichengse chu tunia exam boarding tengle, damlou ho taona ngaichat hin kiphong seng chu ahin. Tun mipi bonchan Pathen henga taokhomna nei jing hitin. Taochaina chu Reverend Lamcha aman anei ding. Chuteng le program bansa diu tai, ima hithei nasen Pathen henga taona nei taute. Mite jan taisang le thil lai ding hung sung thei jeh. Hallelujah, tin min theng ka thang e. Hepa, hilai mun ngei nangma kiphonna mun ngei hi Pakai, tangmo tam, tangmo bang na nei tin, tangmo tam, tangmo han nei tin. Kipa lou tam, tangmo kipa na nei tin. Tuni khun jong mi tijat kai pang thei nei tin. Thusei na la sa ding ho nangman mangcha kit in lang angai ding keima ho jouse a dinga jong. Na phatthei boh kachan nau le, na vangboh kachan thei na diuvin, mipi jat hi nangman houlimpi ding jong kataovin ahi. Pakai tuni chan geiyin jong, na maicham bel thil lai dinga. Pakai damlou te a dinga. Hilai muna kitaona hi kangaichat pipen u chu Pakai, akitao jouse hi damna kanei uvin, hanna kanei uvin, kipana kanei uve, ti kahet jal un Pakai. Adamlou ho jouse ngei jong hilai mun hi maicham semin ahung vel kit uve. Tuni khoa min chin sei lou lou jongle Pakai nangman nahesoh kei in. Nangman nalai jouse khoi in lang damna achan thei ngei ding jong kataopeh kit in ahi. Class 10 exam ding te ho jouse jong Pakai nangma jal a lolhinna nei thei dinga. A exam sunga dammo veisetna nei louna dingin nangman kithopi panpi ding jong kataopeh kit in ahi. Hiche maicham ho jouse nalenggam a ding gimnamtui neisanpeh a, na phatthei boh kachan nau hithei ngei ding phatthei boh ding, hatchungnung Pakai Jesu min in kahung lhan in ahi. Kipa umin, tun program vansah lou tin. Henu Niamtin in Bible chang khat hung sim intin. Ama na sim chai chai teng le, Pathen vahchoila khat na ngai jiu tin. Hichu Nu Niamneichong gonsa na nom dingin, kimna kanei je. Nu Niamtin Bible chang sim ding ma kom nau te. Kakipah behseh e, insung mite ho jouse, Pakai aphai ti sam u te. Pakai aphai. Phat jouse. Hallelujah. Tuni nikho a Pakai loupina dinga sim le ni. Thessalonica bung 5, chang 1-na pat chang 11. Athupi chu Pakai Jesu hung kitna ding kijing un, ati. Chang 1. Ahivangin sopite ho, hiche thu anikho le aphat chu lon nahing uva hin thu ding angaipoi, chang 2. Ajeh chu jana gucha ahung banga, Pakai nikho chu hung ding ahi. Hichu nanghon kichen in nahe uve, chang 3. Mihon chamna le lungmon chule bitna anei tia asei laitah ule, numei naoson an banga, kholou helou a manthahna chu achung uva hung thuphong jeng ding ahi. Hitia thu amaho chu iti numa jongle, sohcha lou ding ahive. Chang 4. Ahivangin sopite ho, gucha banga hiche nikho chu nachung uva ahung lhun ding chu nangho muthim a um nahipouve. Nangho nabonchauvin, khovah le asum a chate nahiuve. Eiho jan le muthim mi ihipouve. Chang 6. Hijeh chun sopite ho, midang ho banga imu louvin, lim geh chan geh hung pha dingin um u hite. Chang 7. Amu ho khu jan le bou imu ja ahive. Chule jukham ho jong jan le bou akham jiuve. Chang 8. Eiho vang sum nai chate ihi jeh un, tahsan le ngailut um kho kikhu tho uvite. Chule ahuhhingna um kinepna chu lukhu a aneijin, lim geh chan kihong pha jingin um mo hite. 30. Ajeh chu lungset chuhna dinga hilouva, i Pakai u Jesu Christa vanga huhhing chu ichan theina dinguva Pathen in eipansah u ahi. 10. Eiho ha jeng jong leu hen, imu jong leu hen, ihinkhomna dinguva ama eiho dinga thi a ahitai. 11. Hijeh chun nabol bang u chun khat le khat kitilkhou un, kisadoh ton um un, athutheng sunna ba Pathen in ibonchauva lungset thei boh peh tauhen. Kipa me, nu Nemtin, Pathen in phatthei boh hen lang velin. Tun nu Nemneisong Laosan tin aman sa chai chai teng le, taona masapen a in lamkai diuvin Reverend Seiboi, Pastor Jangsei, aman phat kilo pai pai ding ahi. Phat pha eipeuva Pathen thangvah in hen lang, Pathen vahchoina dingin phat tinin tao jingin, taona hi thilbol thei chungnung pen ahi ti lang sa nge. Kipa uve, Nu Lemneichong, Pathen in sathemna pe jing hen lang. Tuin taona ngana lut tau hitin. Taona lamkai diu Reverend Seiboi ama phat pe tau te. Taona ngaisah khat nangin, kalolhin theina dingin, nin taopi uvin tia, Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Taona ngaisah Grace Ngailian. Ipi abol ham jeh a kona, kalolhin theina ding taona ngaisah ahi. Sun pha eipeuva Pathen thangvah utin. Nakipah uva le nakhut ga beng bou le. Nga beng kati nai lou chu. Nakipah uva nakhut beng kati na. Ne, Jesu mane nga tao te. Pa vai le. Khut i beng le nom in na. Tunia jong nampi a dinga, Raomei kong ti dinga mi ja thanom tah mo jouse, nabonchauvin Pakai Jesu min chibai kabol a. Mi 100 tao um pon tin. La, South Korea. Vannoi a dinga Pathen ngaisah gam ahilou le nam South Korea te taona ngaisang jing le agam u neocha vang ahi, amaho gam hi kache kha pon hijongle, tese bulbul ho jong, mi 10, mi 20, thangol a tao ti ho hi, agam uva nasatah a hi taona angaisang uvin. Tese bulbul jong Bible study abol uvin, Bible akichoi uvin, taona amang uvin. Hitobanga chu Pathen in ataonau jeh in, vannoi leiset a dinga gam khamtou pen, neocha vang ahi, houin len pen, ahilou le, tabang a minthang tah in avet ahile, agam ahile gaomi, chuteng le atao, atam lai Pathen in agam sunga akikhel sai. Tuna hi thil kikhelna ding ahin, ichennau India hitah, Manipur hitah, ibol te masang poi. Ahivanga, tuna ingaichat u Kuki chate, ingaichat ho jong hi, eipe teu le, akikhelsah thei chu Pathen bou chu. Hiche chu ipi ham le, taona tailou in akikhelsah thei pon na. Bible a Pakai Jesu Christan sei jong idoh ma chun, an ngol taona tailou in chu akikhel thei poi ti chu. Hijongle tuna an ngol khel khel hijongle taona hijongle thil kikhel thei na. Thil ma ahilou le lamdanna miracle taona sa la um thei. Tuna mi san inam uva dinga Pathen ibol uva, tuni chan geiya nam a dinga pan mi san ilah uva ahile, Pathen in thil loupi tah khat vang nikhat le eibolpeh diu. Hiche tahsanna pha jouse ikinep diu, itahsan diu. Hijeh chun, nahon an kamu neocha kama jongle, natahsan nau chu ahile, Pakai Jesu Christan, chulai a bol jong kitol bang in tile, mang thei ding ti chu. tahsanna chu apoimo mama jeng in, taona ding ahi na. Taona dinga hung kalson khom hi jeh uva chu, example ka gasei nge, tao ding. Mun khat a hin, meithai khat hi atao, atao jeng e ti chu. Aman ataona chu, abang le atahsan in, abang le atahsan jing poi ti chu. Ahile ataona hi, kum hi adam khat hi atao tan, ataona hi alolhing tapon ahi. Ahile ipi ti tam, hiti chan a, an kingol a, ahilou le kitam a, kataona hi, Pathen in ipi ti ma hi eisanpeh lou ham, tin akigel in. Alung alha deh tan, taona man lou chu athase tai ti chu. Hiche meithainu chu kum tamtah taova, ataona chu akisang pon ahi, kum 10 ding tah taona hi agamu pon. Athase tai, atao nom tapon. Alung alha deh tai. Hibanga Pathen kibohna, atin, angaichat doh ding chu atao vangin, kum 10 alhin phat in, lunglhadah in aum tai. Christian in koi mannauva, taona iman teng uva. Eiho in tuna taova le jing le kimu ding tia ngaito akium. Gancha cha lai itaona Pathen in eipeh dinga ngaito kium jeng in na. Aban chu kum 20 jouva kimu um ahi chu taona. Nang damsunga jong tuna taona hi kimu lou lai maithei chu. Pathen abol ding pa chun ama in phasah dan dan ding itaonau hi eibolpeh diu ahi na. Jani lama seiyon nom. Houna chu dinga nikho akap phat chun alungna tampi um uvin, alunghadah tamtah umin, langkhat a loite ho khat in, Kangpokpi langa pastor khat in. Kei mu a chu kei chun o, kipeh leng lung jeng u lang le kati chu o ti ma chu. Kihet het chu kini o le kipeh le le jeng u le mi hetthem le kati. Ei, ti chu nangma lunggel ahi bou. Pathen lunggel chu eiho lunggel toh kibang lou chu. Tuna taona kiti ho hi Pathen in aman phasah phat phat a eipeh diu ahi ti tahsan leu hen. Tuna gam leiset imuna diu hitah, zalen imuna diu hitah. Iji khat icha khat kikhelna dinga jong kum alha angai chu. Tuna hi Pathen vang chu apet pet a adonbut lou mi ahi na. Apet, apet a adonbut chu nahet um am? Tuna taona pet pet a kisang a namu kha uvem? Kamu khai kai ti sei kha dong te. Apet pet a taona kisang kamu kha. Amen. Ajo ai chalai muna chun taona pet pet a imu lou ham? Na, Pathen loupina chan. Tuna eiho icha taova, Pakai le chate le apet pet a taova, Pathen loupina kimu chu. Agan dan pa chu. Na, Pathen in, jachom peh a, apet pet a, atao peh a, adam dam peh a kile imu ve kati nai chu. Hitabang, Pathen chu tuna hi, vai gei ngailou, apet a jong, sang Pathen. Kum 10 a jong, eipe thei u. Kum 30 a jong eipe thei u hi na. Hichun tuna taona ihadah lou diu ahi. Ithase lou diu ahi. Gam a dinga kitao, nam a dinga kitao ta. Ahilou le gam leiset a dinga. Kum ijat itao hitam. Ken ti oi, Kuki lampi a dinga hung tao nei. Kei jong, Topur lhanga taona kana che kha hi. Kum 20 lang hung lhing tan na. Ahivanga tuni chan geiya, Kuki chaten, imu nailou piu hina. O, itah a taona kisang poi tiu tin, hatao tin, tao talou i um tale. Pathen chu atahsan lou hi ding ta chu. Chuche hilou ding kati le. Ahivang meithai nu chu kasei nom. Kum 10 itah a taona san lou pa le, alung alha deh atai kati. Atao nom tapoi. Ihinkho uva hi, sopite ho. Hiche taona thupi dan taona hi poimo. I Christian hinkho uva jong hi. Thil kidang umna dinga, thil akikhelna dinga chun, taona laisao chun, taona hi thil jouse akikhel se tiu lou ham? Hiche a dinga chu tuna tao dinga hung hi jeh uvin, Bible chang khat ani gasim ute, itao masang uvin. Lengte lekhabu, First King, First King. Apet pet a taona kisan le taona kisan lou point ni tunin ga be u te. Lengte khatna bung 10 le bung 8na. Chang 26 le chang 37 compare. Apet pet a taona kisan le apet pet a taona kisan lou thu ahi. Tuni a jong sitabai lungpha louna diuva. Chang 26 a pat in 27 chan ding sim masang e. Hitichun Baal themgao hon bongsel amahon manchah dinga hung kitohdoh chu akimat uvin, athat uvin, agong toh soh phat uvin, jingkah pat sun kim geiyin Baal min chun atao tao jeng uvin, hiti asei uve. Vo Baal, neihou teitei un ati uve ahi. Ahivangin la, ogin na, ogin jong akija pon, koimacha jong ahin donbut pouve. Amaho chu amaicham semsao kimvel a chun akisuchop, akitouchop jeng uvin ahi. Sun kim ahi phat in Elijah chun amaho hi atotchavai in hitin asei e, Hattou un, ama jong Pathen khat ahi a chu alunggel pen ham, avadoh pen ham, ahilouleh kholai a chedoh ham, hitin, ahilou vaijongle ahimut inte, sukha teitei ding ahi, ati. Khatna, nina chang 37na. Neihouvin, O Pakai, neihou teitei jin. Chutile hiche miten nangma hi Pakai Pathen nahi chu la, nangin nalungthim jousen nale heipeh a ahitai ti ahetdoh diu ahi, ati. Chutah chun Pakai a konin meikong hung leng lhan, pumgo thilto abon, bongchal sa chu akavam jengin, thinglong jong akavam soh tan, songtum jouse jong, olun, leivui jong alegot jengin, twi lama twi vei jeng jong chu aolgo hel jenge. Pakai in thupha te bohpeh tauhen. Hiche lai a vet a ahile, Baal Pathen le Israel te Pathen akimu thei. Tuna eiho tahsan vang a eiho Israel te Pathen inei kau chu. Eiho Pathen chu itobang ham? Pu le pa ten itobang ana tahsan uva, doiphunga akang nalauva site bolte koma ana taote, pu le pa te chu eiho jong ina nei pu pa te ho. Eiho in Rome lekha a sei banga gam ol mi. Tahsan vanga Israel Pathen chate. Tuna Pathen hi Israel te Pathen inei kau chu. Ihampha le iu na. O Pathen dihtah kanei jeh in kakipah e ti sese. Ikhut khatvei beng kit ute. Khatvei sese beng kit kati a le. Tai le kipah. Khatvei. Khatvei. Eipao ma. Khatvei. Na. Ko chu thumvei le na. Tuna i Pathen hi apet pet a miracle. Apet pet a natong Pathen ahi. O Baal themgao hon, bongchal sa, maicham asem uva Pathen akou uvin. Elijah in ipi aseipeh a, na Pathen u chu ahimu hih in. Kholai a che hinte. Ahilou ahile, ipi a nangho ham, hattou uvin ati, kichom uve. Akisun chen chen in, a Pathen adonbut lou phat chun na. Gel in. Tuna hiche tobang Pathen tahsan a, ahinna, kisuchet chet jing a jong Pathen anei. Janin, Upi asin asei, Madras te, Moreh cheng hon ahet un. Kei kana vet ji. Feet 20 tobang hiti ba. Na. Mei ati uva. Laiya chu amahon lhagao va lim uva. Mei la che teng uva le akah ngai u ti chu. Ti dong kimu kha, amu kha sese khat ga dong te bu. Moreh a. Madras khat abol na. Kidang mong mong long. Mei ati uva koi la te, mei ati uva 20 vel ahi. Kok lang lu, am lang lu chu. Hiche chunga chu, che uva, ahivanga, akeng chu imacha ti lou. Ana bol bol le mai chu. Hiche bol thei jong chu Pathen hi tho chu amaho Pathen kati. Pathen jong chun thilbol theina chu ahi. Hijongle sanga hatjo pen Pathen chu tunia nang le kei i Pathen ahi. Tunia Elisha in akou a pet a, akou lha Pathen chu. Apet pet in aloupina a mihon amu. Hiche koma tunia jong inam u kikhelsah thei, inam u damsah thei, India vaipopa alungkhel thei, Manipur a vaipopa alungkhel thei chu, hiche jouse sulamdang thei chu tunia nang le kei Pathen bou chu. Mihem in khel thei le Pathen akhel thei chu. Sopite ho. Tunia gam uva dinga jong tao ding. India vaipo taopeh ding kati chu kei vang tunia na. India vaipo taopeh. Tuni chan geiya vang kei lah dan ahi. Pathen in atu hi chu. Pathen atung ahin, lai uva la lha thei ti i tahsan ding. Daniel lekhabu sim vet ahile, Pakai in, leng ho hi Pakai in atun ahi. Aphalou le vangai, Pathen in i a helam eiho a dinga ana tun u hi mai thei ta i gel diu. Pakai in phasah lou teng le alengtona kona chu ala lha thei chu la. Babylon lengpa, alengtona kona akiletsah jin. Gamsa, gansate lungchang toh Pathen in atoh ta. Na, leng loupi tah Pathen in alungchang akhel pi ta. Tunia India vaipo a dinga Pathen in, na, tunia i nam a dinga hi akam khat jong akeh nailou tabang chu la. Alungkot jong lou hi chu. Ngailutna mong mong anei poi. Imacha kama jong in Manipur chu soi anei poi. Tunin van le leiset Elijah Pathen kou thei. Elijah Pathen thilbol thei chu alungchang asuhkeh thei. Aplan jouse akhelsah thei na tuni ahi. Tunia mi san Pathen i kou uva le Pathen in tunia na imu thei lou a tha mai thei ta. Manipur lengpa amani a dinga hi. Alungchang Pathen in akhel a, hung kei hon a, eiho lah a ana thei ding. Tunin Pathen koma tao. I nam lah, i chennau India lamkai te, Parliament a deisah a, tu le tu a dinga, India vaipo thunei penpen ho, Pathen in amanchah a, Pathen in lung asuhjot peh hon na dinga hin. Point khat na, Central Government, ani na Manipur Government, Pathen in alung ahei na dinga hin tuni kho a hi, songtum tabang lungchang sukeh thei Pathen thu ahi jeh chun. Pathen in tunia natoh na dingin, hiche teni a dingin, i boncha in Jesu min in ding ute. Taona ache tou in ti la sao ding, hiche teni tah le i tao ding. Oh. Ading thei lou chu ngaidam o, excuse ngaidam o, naopo ti o. Taona ache tou in na, Pathen hung sei ding hi, na sa lut tum le, stand ya ding a chu, i tao ding. hi central government a ding. Amen. Hallelujah. Ka Pathen. Chate taona ngai jing. Chate taona sang jing Pakai. Tuni nikho in ka chennau India sunga central government policy lunggel ngaitona jouse nangman Pakai na khelpeh a, a plan Pakai nangman na suhblock peh a, Pakai tabang a kinah tah mai nangman sulamdang in lang, na chate Kuki nam mite a dinga lungkhelna anei a, ka chennau Manipur vaipopa lungthim nangman na khel thei ti ka he ve. Tuni chan tia Pakai nangin na tun ahi. Nikhat teng le Pakai nangma Pathen hou ding tah, na Pathen loupi nei amudoh ahetdoh teitei na dingin na henga ka tao ahi. Tunia na chate nija na kengpul a ka tun upa ka taona jouseu Pathen in eiboh peh dingin na henga ka thum ahi. Na ngaichat danga ka sopi ahin thum te nangman na hesoh kei. Angaichat bang tah a nangman lolhinna na peh ding ka taopeh kit ahi. Tunia ka taona jouseu hi Pathen in eiboh peh teitei ding tin Huhhingpu Jesu min in ka thum ahi. Ka kipah e, in phat. Numisa na vei. Ni mulu su na lai am. Pastor Seiboi le Pastor Thangneo hi, oh, hai pe ni chu. I king lap lap jing a na thu sei man le. Lai no tai mu the hoi ka lungdong a chu. I ngai mu su sang a, i khop khop na i mu soi nom pen ahin na. I sei sin to thei jong ahi. A nom pen sa hin. I jong anel thei pon na. Min thu sei a thil che va thim dia na hung hi ji pau ko. Nel mo ji mai le ka sei hin. Kipa me Pastor Seiboi Pathen in amangcha in. Tua hi Brahman sei ding ahin. Gollhang Gigin, GMFDI, ama la san na kigong in tin. Hiche masang a chun, ama hung jing lai in, taona ngaichat khat hung in. Reverend Thongkholun, Finance Secretary, KBC, taona ngaichat, pun ahi jin. Nu Tinkolam Lalam, ajipa Evangelist Samuel, ama hi tutua Guwahati a um ahin. Ama hi Parkes damlouna anei ahin, apam che ji teng le athi a long ji nom lou ding ahin na. Hichun ji taona dam teng theina dingin taona nin manpi teitei uvin ti ngaichat ahi jeh chun, jou teng le taona lamkai pan ahin nei khop dingin hetsahna kanei jin. Gollhang Gigin. Ngogin. Ama la san tin asa chai chai teng le, Pu PS in taona khat in lamkai jouvin tin, chu teng le phat umna lai ja hile, aman sa kit diu ahi. Pamei, gollhang dingin, Pathen in phatthei boh hen lang. Tuin taona lamkai dingin Pu PS Maphat pe taute. Pakai sangtah in kathangvah e. Pakai phai. Phat jouse. Hallelujah. Amen. Kipa e. Tunia phat kan thum nomna chu Delhi a che ho hi amun amun a nen dong jing uvin. Chuti jeh chun mun khat khat vea explain bol ding chu kanom in. Tutah chun Pastor pun taona nen geldoh in kipa um lheh jengin. Athu ahi themkhat het jep ding kasei in. Eihon government chu suspension of operation ikai nau chu lhalui pa tarik 29 na chu kichai tai. Hia chu suikai dinga chu UPF le KNO lamkai ho chu ahin kou phat uva chu 27 na chu Delhi a kakisol u. 27, 28 na chu suikai dinga chu um u. Ahivanga Manipur government hung talou ahi. Hiche Manipur jong, eiho jong central government group thum in kikai na, tripartite agreement kiti ahi. Ahivang ihet bang chun Meitei ho chun ningkum March tarik 20 a chu cabinet na chu Biren in cabinet meeting a chu SoO group ho hi eikau ta chu eipai uve. Hia chu keiho le kum lungkei a hi Meitei te jaolou a SoO group ho le India government palai pa, palai ho bou kihou ahi. Ahinla tua chu suikai ding ahi phat na chu ngaicha chu. Hia chu kou le. Hiche kou masang uva chu Meitei ten ipi abol uvem tile Manipur Assembly chun cabinet maimai talou. Manipur Assembly pumpi chun KNO le UPF chu eiho SoO group ho apai ta chu. Achom lam a het ding chu. Ei pai u ta chu. Hiche ahi jeh a chu, Delhi a chu kihouna amaho jao talou. Akou vang a che talou. Hiphat na chu A K Mishra le aloipa joh chu hung a Imphal a Biren ho loi hung kimupi uve. Ahung kimupi vang a Biren ho nom talou. Akihouna chu hon kija lou na. Hijongle asei ding dan u chu nangho nahung jao lou uva ahile Ningkum a jong nahung lou jeh u chun UT ding kakiphatsah ngai tan. Nangho nahung jao lou uva ahile UT ding oppose bol ding koima umlou ding kape diu ahitai. Ati diu ta chu na. Ahivang Biren hijongle kei kahung thei poi. Ajeh chu 24 ni a chu Arambai Tenggol hon MP teni le MLA jouse chu amaho masanga akipeh lut uva, amaho deidei point gup ham sagi ham chu apeh u chu na. Hia chu ipi ham point ho chu. Sukhum ho jong ladoh ding. Eiho group jong chu tribe a kona ladoh ding. Chutobanga chu NRC chesah ding. Burma a kona hung ho chu kimu a mai le Mizoram a sol ding. Ti tobang point gup alah u chu na. Hiche chu nabol lou uva ahile. Ata warning apeh nalai uve. Hiche ahi jeh a chu Central lamkai ho hin Manipur government, CM ana koi ana jong le akihoupi vanga chu amaho hi nom talou ahi. Anop lou phat uva chu Central government chu abol a mo asunga kihou tha chu ilou ding ta. Manipur jong chu la dalha thei hipon, tutua election kiti ta chu. Ai, ahung hi ding, ahung hi thei dan chu, isei u chu na. Tua sopinu thusei chu, akam lhum hen. Ahile. Iloi ho min Delhi a mong chu kakihoupi jeh a thase thei dan dan u chu. March ni 14 ta chu na. February 27, 28, 29, March ni 14, 15, ni 17. Delhi a koi ta um jiu hi. Ajeh chu, amaho hung diu, 29 le kinungle diu. Return ticket. Hiche chu na ticket u cancel tau. A cancel sa. Amaho kum imacha cha seilou. Ajeh chu Central a mo lam ho kinoh tu hi chu sunga hi. Ahile asunga hi amaho loi hi government ni na, government ni, India government ni boi ta chu tua hi. Ihet diu ahi jani a chu SoO akaipiu, UNLF ho, C-in-C toh, a publicity secretary pa toh, sepai khat toh, mi thum hi Indian Air Force ho vanleng a hung poh ta. Hichu ipi ham, NIA hon thudoh anei got u chu. Ajeh chu eihon jong lam a kona CSO hon apeh u chu, hiche Meitei ho hin kahouin u asumang uva Christian ahi tia tha a Hindu state so ding ti maimai u jeh a ana kipah u ti poi. Hiche ho hi independent dal ahi pouve ti kiseipi chu. Ahivang India government hi tahsan lou. Hijeh chun tua hi, masang a Meira Paibi hon amat lai vang mi ni amat u chu la nai nai hon. A camp u jong seize abol u. Document tamtah amat u chu. Hijeh tua hi, jania chu NIA hon Army Chief le Publicity Secretary le sepai khat mi thum ahung lhen uva. Interrogation board a po ta chu. Hijeh a i vet na hile, i loi ho koma chu kasei chu. Ahipoi, hiche kibol dan hi Meitei te hi panpi thei ahipoi. Amaho India sugeh gu ahipoi ti a proof gu chu. Hitia chu amaho hin independent adel uve ti ho di sei mai mai hi tahsan lou. Ahivang amaho la amaho kiseidoh sah gu chu. Keima document ho jouse chu sei nang sui ka hilou, nang sign hilou. Hi ahilou. An independent ding del nahi lou. Ti ho chu amaho akam ta, akhut ta mat be ti chu. Hiche a chu, hiche ho chu independent del, India sugeh gu ahi chu a proof popo ahile, India government chu nom jongle da jongle eiho langa hung kihi. Hia chu loi ho koma chu kasei chu. Delhi a chu namo um ahipoi. Thil phatah nabol u ahi. India government hi Modi le Amit Shah in panpi ding ti vanga, RAW a kona jong adihpoi. IB a kona jong, ahilouleh NIA a kona. Chutobanga chu source jouse chun Meitei ho dihlouna chu a proof jou ahile chun Modi le Amit Shah chang hon a asel thei lou ding chu. Hitia chu tua chu extension mai mai louva, eiho chu ipi pe ham, ipi pe thei ham ti nasatah a discussion um ahi chu. Kagel le che. Man Pathen natoh ahitai. Hia chu mi tamtah in eidong, idan lon su ekai lom, iti le kai ding. Hiche chu min ipi lo ham. Meitei te ta kichimse hi vai le. Kuki Zo chate chu ipi pe thei ham ti chu agel lai chu. Hichu van Pathen agel sah u ta chu. Hijeh chun Pakai aphai ti hi eihon isap sap diu a, angai tai kati nom ahi je. Hijeh chun Sam 103 hi itaona masang le sim u tin. O ka lhagao, Pakai choiyan in, ka lunglai gil a cheng jouse na min theng choiyan in. O ka lhagao, Pakai choiyan in, phatchomna napeh ho sumil lou jeng in, na themmona chengse ngaidam a, na natna boncha damsah pa, thankhoa kona hinkho lhatdam a, lungset long lou le hepina lallukhuh nakhuhpeh. Nahin lai sunga an pha pha navah vah jing a, khangdonga nakoipa, muvanlai banga puhthetna nakoipa chu Pakai in phatthei boh peh hen. Henge tu phat in Pakai Pathen koma kipa thu sei u te, chan chan a phatna eilamkai nau, chule tua Delhi a suikai dinga nga jing loi ho jong Pakai Pathen in phatthei boh uva. Pakai Pathen in India government koma nasatah a thu asei a. A Manipur chu ahilou ta chu. Hijongle New Delhi chun eiho a dinga chu thilgon anei uva ahile, ipi a thu tamtah chu kisei nom pon, ahinla kija chu ahile, abang chu nasei ahile, chutobanga chu government in hilai sepai asolpeh a, phai sunga khu a, AFSPA ti ham alha kit uva, chuteng le amaho hi PR la kuma eiho lang chu UTP ti ham ti ho jong ging ahi chu. Ahipeh nang le chu jouse chu ahi ti tai ti kisei lou thei lou lai hi na. Rumor thu kithang ahi, Pakai koma. Pakai in atonsot na dingin, isuhbulhit pi na dingin Pakai koma tao tin. Tia nu tin khulam Guwahati a piles vei nu ding jong chun tao tin. Henge. Ol loupi pen, hallelujah ti Pakai vahchoi nan sa khom u tin. Bonchauvin Delhi a kimu ho ding. Tao khom te. Hepa. Tuphat a nachate hijat nangma thangvah, nangma vahchoi ding le namin loupi dongsang dinga, kahet khamkham u kihil a kitilkhou dinga, nanga thum taona nikhom hijat kahung ding kakipah uve Pa, loupi thangvah jouse nanga hihen. Vannoi leiset namtin lah a nangman nachate, Kuki Zo chate neihen. Nangman neihen uve Pa. Kagel lou pa le mantam kasah nei ngai na. Ipi a kaneh thu ni ham. Ibang banga ingailut ka Pa Pathen. Namin lungsetnau kajan kalhon in, o, nachate. Hepa. Nagal jong katuh tangpi dai nati. Hepa, hijeh tuni ni ni thum hi gal kisat. Ima kaja tapon. Hepa, kakipah uve, kathangvah. Mai kagan telin, koiham ka Pathen masanga ding ngam ding ti. Kakipah e, mai ka jong kakipah e, na vantil te jong kakipah uve Pa. Loupi chungnung Emmanuel, kachate nei ngailut jal jeh uvin Hepa, nang koma kakipah uve, kipa thu kasei uve. Manipur government in eipai uva, athuang eipai u, gamnauva kona jong eidel mang uva. Tha thei thei, tha ma kichep thei thei kichepnauva. Bol thei jouse abol u ahitai Hepa. Kihouna jong government toh, kihouna jong government hina, kihouna jouse eipahpai u ahitai. Udia le Pakai, nangin neilungset u, nangin neipanpi phat u talou ham Hepa. Delhi a soikai ding ho jong hapta ni valam tauvin. Alung adong lheh tauvin ahi Hepa. Nangin India government koma thu nasei a, kachanvou diu ipi neideipi uvem, neiphondoh pi taleu chun kanom u ahi Hepa. Amen. Aphat cha in keiho deidei a thilbol vang le Boipa, nangman phat nei in. Keiho dinga, keiho sanga phat phajo le phat dihjo nahi. Lazar jong chu thi jouvin, ni li jouvin bou nasuhing in. Tuni phat in jong, Kuki Zo chate a dinga kathusim u agosa hen tia ni thum katao chun UT dinga hung kiphatsah uvin. Ahinla tuni chan nia ima tohdoh nom pon. Lungset tah tu chunga hi ipi ham thil khat phondohna ma nangman nadeidei u. Pha nasahsah nachate dinga kilom khat neiphondoh pi uva. Chutia chu nangma houna, ahiloule nangma loupi dopsangna phat kanei uva, naloupi tha sem uva, namin loupi tah hi kathangvah uva, nahuhhing nachan lou lai le nahethem lou lai ho kahil thei uva. Nang sunga leiset, kol kimvel a mihem hon jong neingailutnau ahet phat ule nangma nabel uva. Nanga dinga evangelist phatah tah, missionary phatah tah hiche dingin phatthei neiboh uvin Hepa. Hepa, naphatna jouse a kakipah uve, kathangvah uve Pa. Tuni phat a kimanchahna ho jouse hung ijakai nangma loupina hihen. Kaseikhel kabolkhel um le neingaidam in lang. Nalungset nakithopina ngaicha kathum kataonau jouse chu ijakai nang loupina dingin neilungset u ka Pakai Jesu Christa min in neisanpeh uvin. Pai. Kipa ume, Pu PS, kipapi nau ve sana khut hao beng in beng ute. Kipa mong mong in ama hi. Thil tah tah eiseipeh jiuvin. Pathen thangvah lheh jingin. Reverend Kalin phone in bol in, Pu PS khun ipi dinga thu ho seidoh ji ham, ahin ti in na. Pathen manga sei in, Pathen thangvah lheh jingin na. Adin jouse Pathen manga dinga, Pathen koma sei ahi jeh in, Pathen achungnung pen koma sei chu, sei dinga lom tai, Pathen thangvah lheh na. Pathen in chihna themna pe jingin tin. Gamli hin mu uva kati. Pathen aloupi pen a ahin tun a. Kachai thi lou diu ahi, gamli mu tah kasei uva. Na. Athi ni kiboi hin lang. Ithi nom thei dan u hi na. Khop le thei bol a, thei na thi nom hi bu su. Thi nom dau te su te ho. Gamli mu te ngai le, ipu ipau PS loupi tah Pathen ahin tun ding. Hiteng le chun, langa tou pu te ho jong hi, pa te jong. Chowkidar be sum 10,000, 10,000 be an san diu pa thanom ma jin na. Na nga le to che. A tai pan diu kha chai thi lou diu hi. Na. Pathen dam nei pi vin tin. Ama jong Pathen in damna hinsona chihna themna pe jing hen tin taopi nau hihen lang. Kum themcha ni juving tuin. Evangelist pu in phat lan tin. Aman, adei chan chan tua pat a phat kibe lou hitan na. Phat sim lou phat sung hi tin ahitan, aman phat hin lan tin. Achaina chan geiya aman phat hin lan dingin ama phat pe taute. Amen. Masapen in phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna kahin pen. Bonchauvin kangailut nau chibai kahin pe uve. Tuni jong nomtah in program imang thei uvin Pathen jal ahin. Pathen program ahin chulai hi mihem program gon ahipon. Hia chun ni jani hung ding ding tan chimkit neilou a thanom cheh cheh ahiuve. Conduct vaihom Pathen in adinpi in, lasa ho jong Pathen in amangcha in, adeh in tuni taona in lamkai u Reverend Pu jong ajo a vaihom pan ahin sei tan. A-o hoipen, a-o hoipen a inei u ahitan na. Aman eisuhlip that nauva taona iman jiu thanom in. Kipa min start le lamkai pu, President pu a konin jong het dinga, eihon ihet phah lou thil tampi in seipeh uvin kipa min na. Amaho jouse jal in Pathen thangvahna eipeh uve. Taona khat ana mang khom kit u tin achaina dingin. Chuna dinga chun, achaina tunia taona iman diuva kahin dei hi, tu chunga Pathen in eihoupi nau, Pathen in eingailut nau, Pathen in thil kidang, koima chunga atoh lou, eiho nam mite ihung vil uva, ihung tohpeh u hi, tuchan a hethem thei nailou, nam sung uva um ho dingin tao te. Ahethem ho dinga hi, kipa um mama jing. Hiche sanga mantam um talou. Hiche tabang thil lu, gou lu, Pathen in koima nam achan lou, eiho eichansah u hi. Kipa um dan hiche sanga kipana chungnung ding umlou ahi. Leiset a ding tiu hilou, van gam ilhun theina diu hi chu Pathen in eihung bolpi, eihung tuppi pau hi. Angahna bei, ngailutna chungnung pen ahi. Ahethem lou ho dinga chu mol hoitah ahi. Chomkhat ahethem lou ho langa kahung jao a, kahung kikoi chu, boi beh. Iti hithei ding ham hijeng chu na. Ahithei lou thil hijeng chu. Ahethem thei lou ho langa chomkhat kahung pan chu. O ti ahithei lou ahi. Mol hoi dan dan chu. Chule mol ahi ve ti ding chu. Iti Pathen in hita khu. Phatseh a hung a, phatseh a thu hung sei a. Hita hung lumai hung hung pi nante mihem lunggel, mihem lunggel hung san kal se chu. Hiche chu mang jing hi. Kigamlat jing. Kihethem thei lou jing hi. Ahivanga, tunia Pathen in hetthem theina eipeh uva eihon ahethem thei ho dinga chu, tui cheh cheh jing, kichih cheh cheh jing, nom cheh cheh jing, kichen deu deu jing. Akibah louna chalai hita chu. Hia chu hichan gei lom lom Pathen in inampiu eingailu tauva. Hichan geiya thil eihung bolpeh tauva. Hiche chu eihon kinelna le kidemna inei pau hi. Tijat nom kasah. Hijeh chun tunia achaina hi hethem lou, itaopi diu kahin dei. Hiche eihon jong tua itoh diu mabana Pathen in kin ipeh u, athupi pen hita chu. Adang dang sanga na. Hiche kin thupi pen hi eiho dinga itoh diu. Tua hi, jan hi lah dung chun TC Network pa hi, hoi Pu Thangboi toh, chomkhat kakihou lhon le, amaho, aman ahin sut dan a khu, tu hin, keiho mu dan in inam sung uva hi, ahethem a atahsan hi, 50% bang hing ding ahi ati. Pathen thangvahna. Amaho khu, a profession line u chu mi amaho media ahin na. Amahon, eiho sanga het u ahin. Tua hi, khomcha a ikigel u hia, amahon ahin sut dan uva khu, akeh khat bang hing tau hite tin. Akeh khat ihin val a chun, lungmon aum tan na. Amun a hung, ahung jou, tu ti dia kiphutna, asunga sanga pam langa mi tam ji ta chu. Pam le na kigol dim jing ahin na. Sepai hon anei ding banga kikap thei lou, drone ho bang kimang thei lou chun kichih diu ding ahi. Hijongle langkhat na hiche chu thupi pon, Pathen in abona koi record anei ahin na. Hia chu akeh khat tabang hi kingai tan. Hia chu mabana eiho, ahethem le atahsan hon, imopoh nau lenpen, igal u lenpen chu, ahethem lou ho hetsah ding ti pa ahi ahin na. Phin lunghang lou ding. Suh lunghang a kidempi a kinelpi lou ding. Iti le hethem thei diu ham ti hi, ilhoh nei sunsun imanchah diu ti chu kan tepna jong hin tin. Tua aboina pen u hi ipi ham tile, ipi dinga Pathen in Satan athenglou aboh chu ahin sol a, missionary tabanga ahin sol a, ahin jah ding ham ti hi complain sangpen ahi. Nati lou ham? Hiche chu hung seidan hi, transcript ahilou le word mandan hi, ana kithem ji lou chu. Pathen in manmo nei em tai pan uva le, adih ahivanga hethem lou ho dinga chu ana ahi chu. Pathen in manmo nei em nati ding, Satan chu ipi bola eiho dinga ahin sol a ahin man ding. Ipi bola ahin manchah ding. Chulai tah chu chu alunghan nau. Satan ahin sol a, Satan eiho missionary a ahin sol ding chu ahithei poi. Hiche vang keihon kapang thei pouve ti chu. Dih chu la, amaho panna chu. Ahivang ahethem ho dinga chu boina ding umlou. Hijeh a chu Pathen in ijakai a sem a sem jouse hi amanchah thei hi. Amangmo poi ti kei lai chu ikitah to la poh tang hi. Lut thei lou chu. Tunin chulai kah hi aseidan neo khat khel u te na. Amaho jeng jong, amaho jeng jong akiphon uva asei chu la. Kanop kadao kibanga, keiho nop keiho da thum louva. Na Pathen u hi hat behseh a ti chu. Keiho dinga jong Pathen ahi ti chu, hallelujah. Keiho dinga Pathen ahi, nangho hin homcha nahiuvin, mukham nahipouve ti chu. Hiche asei lai a tamjon ahung nailou piu chu. Ahung kiphon til lai u ta chu. Keiho nop keiho da umlouva, na Pathen u hi hingjing Pathen dihtah chungnungpen Pathen nakihou kah u hin mi hampha nahiuve. Khuti loule nangho hi kamut mang ding nahiuve ti chu. Nini kah a, kamite ho tiu hi tua amaho ho hi imelmate ho chu la. Keiho koma hung tauve. Amaho nangho sanga tamjo ahi ti chu. Simsen lou, general simsen lou, keiho ihou u ahi ti chu. Keiho ihou ho tah a nangho hi mukham nahipouve ti chu, inuisat u bou chu. Ahivanga nahoupa uva hi hat val e ti chu. Nahoupa uva hi hat val in keiho navantil khat jong kave ngam pouve ti chu la, hallelujah. Hiche Pathen dihtah nakihou kha jeh uva chu keiho nop keiho da umlouva, na Pathen uvin eihin tom u ahi ti chu. Missionary a, eiho koma thu hetsah dinga, eiho tilkhou ding le, eiho vangam thu seipeh dinga, ahin sol hilou pi chu. Ahin hentom ham chu. Hiche Matthew 12 sung langa chu masan jong veljah na mut kana sim tai. Mi khat chu a insunga nalutna nachom dinga le, ama chu nahen masat angai ati chu. Kantup masat ngai. Hijeh chun na Pathen in eihin kantum uva, eihin hentom uva, keiho nop keiho dam lou a, hiche lai a hi. Katohgon ho, nachung uva gal kabol diu le, nachung uva nangho tha chimit dinga kagon pau hi. Ihung seidoh sah u ahi ti bou chu. Chulai kah chu hiche kihetkhel nau limpi chu. Eihin henpi u bou chu. Surrender ahung bol u, hung ki surrender sah chu. Nangho noiya ahi. Pathen in nangho hi kachate nahiuvin, Satan chu nangho noiya ahi. Nakeng kanoi uva chutpha sa hi kivetsahna ahin hentom a lai hi. I angsung uva ahin lihlut u bou chu. Pathen thangvah in umhen. Chulai kah hi imat to thei lou u ahi na. Hiche hethem le apa ai kipah diu ahi. Gal hung kipat til lai. Meitei lam chu kanung gel a le, kanung gel a le tua toh hin compare kan bol jeh le Pathen thangvah a um dan dan chu sei ding bei hile hi. Pathen in ngailut dan dan kicheh. Nangho jong namu diu hin na. Adeh din chulai mun a thilsoh hung um til lai a pat a chu. Gal hung kipat til lai, kanung gel ji le. Thingnoi lamkai ho, gal do dinga, nam sepai nei ho, lamkai ho. Ahung valut kit lai vang, ka kichibai ho. Ka dinmun ho chu tua ka nung gel a le. Ka dip cha ji chu. I gal neiu toh, eiho position chu ana kitoh nai sai lou. Tunia seithem thei lou. Ken jong ka hetna kisonpi loi pen a kana nei. Thingnoi lamkai la hi, oi Pu Jangneo toh, oi Pu Linkho hi, date 4 hitam, 5 hitam ahi. Date 4 hile kilom e. Date 4 tu phat nung sun ahi, ahung valut hanin, upai um talou. Ko langa front line langa mi hung kon kinoto ding a um ta. Gal kipan ta. Mi kithing jing ta, sa mi lip a len a neo chu, a dip ma hai ngan ta chu. In no chimit diu dinmun a um ta chu. Ahile langa eiho thal le hing ho toh. Ahilou le strength i nei ho chu. Mi lamkai hon ahe na. Kisonna kha mani hilou. Thuphong ana sei chu la. Nangho kah a kham nanei nauvin. Hitabang gal len kidin tepi thei ding manchah le sepai nanei pouve tia akou. Chunia ka kichibai u chu maimun deh han chu sei ding umlou. Eini jong tijat a ani kium chu, amani hung valut chu, keiho sanga tijat cheh, khoh cheh. Ipi kasei diu. Sei ding umlou. Hichea chu Pathen bel tilou, adang sei ding umlou ti hung lengdoh, hung pohna ahi. Pathen thangvah na. Bel ding dang umlou. Lamkai hung, maimun deh deh hung valut. Sei ding umlou pi. Amani jong sei ding helou. Ka kivet tou va. Mit san deh doh a maimun hen hon a ka kichibai uva. Lungdon man a ka puilut hon a. Lungneo pou te, Pathen um e, taona nei ding ahi kati. Hiche bouseh chu kamchang kasei tiu, adang umlou. Hiche dinmun a idin lai tah uva chu Pathen in amun toh phat kitoh chat a hung leng ha chate ihung vil u chu. Hallelujah. Thupi mong. Eihon ihetthem thei lou chu. Yes, atah tah a, adou ding le nam ngailu tah tah a, nam na ana tong a, ilamkai ho chu. Adinmun ana fel tah vang a, amu chen u le, ahilou le nam angailut jeh uva chu, atah tah pan hin la dinga hung um phat uva chu. Amaho hin amu chen u chu. Ajeh chu apat tah chu eihon bel ding nei talou chu. Pathen tilou bel ding dang umlou. Hichu Pathen in eihung kimutopi u chu. Pathen in direct a hung kimutopi uva, direct a hung houpi uva chu. Tu chunga hi amaho mitlhi seng tampi ahi, amaho jal Pathen thangvah. Amen. Ahile tua hi kinelbou tamna jat jat iso ta chu, hiche kapohnat ahi. Gal hung um ding iseipeh masat u chu la. Tua hi YouTube a kipui hi. April 16, 17, 18 langa live kibol ho na veleu chun um ding. Gal lentah nanei diu hi, hepi, hepu tia ana sei ta chu. Eikihon hitabang gal um ding lam jong ilungthim a kigel lou, koima jong kigingcha lou. Eiho le eiho kah dunga Kuki, Thadou ti ho, ani kiboi ho chu kaginmo chu. Koi langa, nangho gel sanga hung len ding ahi ti chu la. Nangho gel sanga hung gang ding ahi ti chu. Hung gang ding, hung len ding ahi tia. An no deu deu, an no deu deu a chomkhat jou a, phai sunga na miteu kikou doh tauvin ti chan asei chu. Ahile chu chu tua isei a le, chang a chu iti le, tia mi tampi na, jan nga chu hoilai jong kana kasim doh chu, kapan jong ana he, ti ve tu. Chi gal a um ding chu kapan jong ana he, ana seisa ahi ti chu. Hichu a ching a thiam a na suhtoh a, thil umdan ho isuhtoh a la gal chu nikhat le nei tete ding ahi ti chu, hesa chu la ti a nom tah keu chu. Na het u le na seimo ham na. Henge aphai, ana sei jong aume ti taute gal um ding hi. Gal um ding hi, kana ma het in, ana phung a, ki vision sa, kigao nei sa, ahilou le mang in kahe chi chom chom i um din. Kana he e tia, ana phung jong aume tiu te. Aume tiu chu. Um jong um khat na le ta. Hiche chu ikinel boinau hi a. Ahile tunia hi Pathen a kon le kon lou hi dan photchetna chu. Agal um ding nana sei thei a le. gal hung kichai ding a seithei koima um kit lou chu na. Hiche Pathen natoh ahina chu Pathen thangvah in umhen. Ahile gal hung um ding ahi ti naphon thei a le, ipi ti ikihuhdoh diu ham ti chu aseithei um kit lou pi chu. Pathen a kon ahi dan chu gal hung um ding ahi ti iseipeh uva, ikihuhdohna thei diu lampi jong eikomu peh u chu, chu Pathen chu. Hallelujah. Gal um ding ahi ti sei chu bei a bei chu. Ahile gal um ding ahin, hitia hi na um uva le gal najo diu, hitia hi na um uva le nakihuhdoh diu ti thei koima umlou. Tu chunga vang hilai a kamchang tah Pathen ihoupi uva eiseipeh jal Pathen thangvah u. Eiseipeh u chu na. Tao uvin ati. Taona mei ti uvin ati chu. Mei sem kong uvin ati chu. Hiche tilou adang aumpoi ti chu. In sem kong tao chu la. In sem kong uva, muthim lhangkal thum aume nachung uva atia. Khat khat na hung kiho a. Abana athum in akiho tai ati chu. Hallelujah. Asei dungjui a chal nam? Ichal u chu na. Asei dungjui chat chat a ichal u chu na. Tu langa hi ipi jeh tah ma, nom deu deu ta chu. Nei kipasahna deu hi nasubulhit ding ding tah me. Nalolhinna deu, hiche sanga loupi tah nakipana deu nikho jong anai tai. Ati thei um am? Umlou pi chu. Pathen tilou maban sei thei ding la he koima umlou hi. Pathen a kon hi kiphotchetna hi chu. Eiho hi chu hi kinel bou tam nai neo hi pona na ma um Pathen in veu le iti lai na nung jang ti kagel le. Tijat nung chu. Hiche kah la sunga kum khat hung ning ding tai tabang galpi la Pathen in einpuina pau hi sei leu hen. Ni som a sei jou lou ding. Mihing long ijat ham khat in achan tauvin, gal ahin alou thei lou hin. Pathen amatah hung kikum tan. Ikihuhdohna diu lampi in seipeh uvin. Thi ding dinmun tampi taona jal a hingdoh aume. Namitlhi u toh nalong u kalheh ding ahi. Mitlhi a taona gal hin sat hi. Pathen in amu kiu kiu. Tuni mi hijat in sat khom tauvin, nangho jal Pathen kathangvah. Hiche laiya chu atamjo hi mi li, mi nga, mi gup khel kahi ji lou chu. Lamkai pu hin, Pu PS ahin, Pu German ahin, Doctor Hegin ahin. Chulanga, Reverend Pu Jangsei ho le, tunia Evangelist Mangboi ho, start le khat le ni hi, tamlou khat hi, sun le jan a, hitia chu, mitlhi a gal ni sa Sugnu lang jong, thalang ding ding jan, kisana jong che kihon, laiya hi, taona kaman mo, kakituh to, kajan kau chu. Thilong, thisan atam lon, vale ti chu. Chimit dia got dan. Thisan tam lon vale tauvin. Tala tahsan pouvin. Agam vang hi, atahsan lou umna mun a na katong thei poi ti. Hinla hilaiya, nangho atahsan hon. Taona namanpi uva, namitlhi uva chu, along u. Athisan u kalheh, kakhel to ding ahi ti. Ipu pa jong kap ta chu. Kabon uva, kakan hah uva, kakituto uva, amon la hephalou ding. Ka phone uva, kaseipeh uva, la nomlou chu in phone hi ding ati. Keiho lang peace in sulo ding ati. Hiche phat na chu keihon la, hei, hithei lou ding ahi. Hiche laiya min akamchang tah eiseipeh tau chu. Seipeh uvin, seipeh uvin atia kisei a, koiman ngai talou e, va hung chal, hung chal a. Light hung mit ding ama sei pung makhai light hung mit ta. Light hung vah kit ta. Tua chu light mit nam katiu le hei nge tiu. Vah tam katiu le hei nge tiu. Abana chu hung chal, hung chal a jan pung khat pung ni langa hung ging pan ta chu. Ahung gin le aphat kichai ta. Ipi bol diu ta. Chal chal a, hichan a kachal diu nahi. Hiche mei mei ang koi yo nam pumpi khahdoh phat nai tai kati chu. I khah chom lou chu la. Thusoh nunga ka phone ho jong hung u chu. Nasei u chu kingai tale, o, ati uva hung kisei uva kana talou chu. Ahung tuni nikhon testimony chu hung sei u le na. Kha nai nei diu chu. Ahung jong um, ahivanga tamjo hung deh kit lou, ahita sa ngai ngai hin uva ta hi, mo hi nai hin u chu. Hichan gei chu Pathen in eipui dan u ahi na. Hia chu igel na le pohna um kasa ahi. Ami chu i-oimo, i-oimo nau thu lou. Pathen in eipui dan thusoh pa chu kasei ahi, Pathen loupina ding. Hia chu, hiche a pat na chu, thisan toh, na mitlhi u kakhel ding atia, mitlhi longa itao jeh uva lung tampi hi Pathen in eikhel peh uva, mitlhi vang hi, idang ta chu na. Agam khu khuti chan vang uva khu mitlhi khu kihedoh lou pi chu. Damna bitna lang chi ho kitup tah a eipuidoh chu Pathen in na. Hilai a ama sei ta chu. Lampi ahin phah uva khu. Lamkai ho khat chu phone leu chun ahin pui a tahsan ngai pouvin te seipeh uvin ata ka phone u le. Lampi a hung jam u tai vang a hethem thei nailou chu. Asei ta kit lai a ama sei ji ta chu. Ta chu athi amang umlouva, nahung doh u tam, nan dalhah u tam kati le henge. Chu, abona Pathen in eima hetsah uva eiseipeh u, Pathen thangvah um dan chu na. Hia chu eihon jong tunia ithusei dan ho, i word man dan ho neo kha khel leu hen, ti chu kahin sei nom in tin. Pathen in manmo anei pon eiho dinga eisolpeh u hi, Gopuru le Siva ho loi ji ti uva le, ahethem lou ho dinga chu hahsa hin na. Ahin hentom a, gal abol diu, eitha chimit diu pau hi, chat thei louva, ahung hentom u hi. Athilbol u, aphalou gon pau hi, ahung kiponsah u hi. Ti leu hen, ahethem diu ham na. Kei khat vang ho tua ham dan tua ba le ipi kisei jong le kiling hi le ta. Pang dan dinga kigo ta se. Ahijongle Pathen chu ijakai bol thei khel thei ahi ti he na. Tua hi thei lou ding mi ja kikhop ding lam kei hon imang ilunggel a nam lou pi chu. Hilai sung jong ni kidim lou chu. Ahivang ihung tao, ihung tao uva tuni hilai idim thei uva le. Hiche khel thei Pathen chun na ahin toh ding kati. Hia chu taona inei ding na. Pathen a kon ahi dan chu, jan hin jong kasei tan, aphotchetna ahi dan chu. Thil dang chu thil dang koi tin gal hi bang lai ta a. Lungmong sel a ikikhop uva itao thei pau hi. Koi dang in napeh thei ham iti chu na. Hiche thil chu mai mu lou diu chu na. Mitlhi longa natao thei a, halna nei tah a, Pathen ivahchoi uva itao khom thei pau hi. Pathen a kon photchetna ahi chu. Gal lai a koima lungmong a halna nei tah a kipah tah a lungmong lou pi chu. Gal masa lang inei sa chu gel lou chu. Kan kilei loi. An mane ding nilhah lang pung 4 masanga an ne ding gal lai ahi ti chu i proverb mu chu. Jamna ding kipat uva hoi lang ipi. Hiche bou chu chu iboipi u. Tu chunga hi ipi ti ta. Ipi ti dan a tu chunga hi mong sel a itao thei u ham. Pathen in kakou nau ahi ti chu, hallelujah. Itao nau jal in Pathen in na atongin jan hin jong, jan hi suti hilou din chapang ho jao poi, in noiya. Mi 60, 70 tabang chimchet counseling kanei, anop dan, jang khai chet. Abonchauvin, kipeh lhana ajun lhauvin, chulai dunga, cha hepa jong, nakhut in dam o hepa, ilah uva henpin. Ama na, ihung cholit than o he. Lani chu nom chu na pa. Hia chu, kabon u tabanga chu pengthahna kicheh tah, huhhingna kisana, taokhomna kanei uva, kachaina kipeh lhahna kanei u chu anom tame. Hiche dinga chu Pathen in eikou chu tu chunga. Kakipat masang uva chu pengthah lou nom nom katia khut kadohsah le mi nga. Mi nga bou in khut adoh chu pengthah. Mi 60, 70 lah chu, mi nga bou in apengthahna thi lungmonna kanei e tia khut adoh chu. Adang sese chu pengthah lou chu. Achaina chu, natao nau jal a chu. Kabonchauva Pathen henga kipeh lhahna pengthahna kicheh tah kanei thei jal un. Report jong kahin bol ahi. 50% tante, ati na TC pan. Tu chunga chu ken jong, khotana, Singngat langa haosa ho, katou uvin ahile, kapa lamkaina ijat na phat ahung uvin, ahung pang uvin, agel u tabang talou. Nom asah uva che nom lou u ta chu. Tua hi in doh doh jing mi ti um ti dam. Anop phat phat na. na um ni dan dan. Ei phuti doh doh jing u. Ka um kit phat le nin he sa ka hung kit diu he ti hiu chu. Tua khu, a kigot be jong um. Mission a kigong u na. A sta le, sa langa, singa na, Paite veng lang ho, a kigong tai ti, Pathen thangvah na. I sopiu, Paite hon jong. Keiho nin hesah diu he tiu ta chu ta. Keiho nin hesah diu, keiho gari khat kan kigon diu ka hung diu he. Kei taonau chu machal jing ni na chu. Chuai gel a le thase thei hi pouvin na. Hia chu keiho jong in kilhan jing uva Pathen in ngansena pau hi tunia phatthei chang ding ho ahiu chu ho. Ajeh le ni 100, ani a isim le chun ipi ham. Sim kham hina chu. Koi ham ni 100 taodoh, koi ham ni 200 taodoh, iti a le chun nasa tho chu. Ahivanga phatthei chan diu pa toh khan ke kot hoi ei poi kati. Ke thei nai sai lou pi. Phatthei hung chan phat lou la khan, in sim diu chu na. Hiche a ni hijat tao la khan a jao chu aga he chiang. O, Pakai, kipana jing a pat Pathen in eipui diu ta chu. Anop di dan chu na. Chuai gel a le, kipa um dan lang chu. Hichu mihem kilamkaina hile, tunia ichim gam diu ta. Hung nom ta hile ta chu. Na tha se di ta chu. Ahilou le ikivaihomna no pha a. Ikiphun uva ikinah gam diu ta chu. Ahivanga tua hi niseh hi anikho masapen hi hi jing. Tunia houlim nom uma phat chang kit lou di ta he. Phat hing kit ta. Niseh hi lhun gim hi jing. Hiche hi Pathen Lhagao Theng in ilah uva natoh eipol uva revival. Thanopna eipeh uva Pathen Lhagao toh i-um bom jeh uva chu nom isah u chu. Chim tauvin ati tile ajing jing kah kong ba le pung 9 lhing nai le kitho nai le langa natou tale. Akhangthah lang ho sa ti se lang ho gang che ti. Ipau deh deh pung 9 masanga lhung ji. Lai hi lukhup a kisem to sana kithal sia. Lum jia. Amut chim kei phat le no no lhung ji. Ama e. Ama prize jong hi nasa deh hi. Lamkai hin record na bolpi diu. Hiti ho themthem chu, ipi ham kapohnat dan ho le. Adeh dia Pathen a kon ahi dan le. Ahilou le Pathen in lungmon eipeh dan ho na. Hia chu, asei kalungthim sukha tah. Nahon jong nageldoh diu katahsan. Ipi jeh a hichan gei lom lom a nahon nam mi hi midang tobang a kahung vil hon tile. Napu napa teu khanga kona nahon hi kathu le kala hung kikou kha te nei le. Chuchu kangainom dan Pathen kathangvah e. Mitmona jat chom chom inei nauve hijongle insunga kigahna khat. Discipline chom beh khat, isopi dang ho toh tia jong inei u khat um chu. Eiho hin, hiche ivangphat nau chu. Hiche chu Pathen in eingailut dehset nau hi chu. Agui relation inei u, akijopna pa chu hi chu. Nakhangui uva napu napa teu mi kitah jong nanei ve ti chu. Eiho khanga hi mi kitah napu napa teu mi kiti diu nam. Chujong hi ikikhol phat nom ngai na. Hia chu mi kitah hina dinga chu tunia nang le kei mopohna inei u chu. Hiti hi gel a le, thanop aumin, kipa aumin, Pathen ithangvah jing kei diu. Kipa thu bou isei diu ahi. Koiham tunia lamkai pun an phon ho chu eihon ikibol diu hile koiham abol thei ding. Asei thei ding umlou pi uva. Keima nei kilhen diu ham, gam nei kilhen diu ham, nageldoh ma. Chu chat chat chu point chu. Hichu chu hoiya, mihem lunggel a mo moran don asei u, ahilou le Satan a kon iti iti ti diu. Pathen hi pha chu, lai te ho veng haosa pon, gal lai kivoppi thei ahi. Anong kai. Koidoh phat de. Tanga kitham phat de. Hichu. Nga jou jou ahipoi. Atam jou ahi lunggel lou ti chu ta chu. Tuchung thuphong a kan mat doh chu. Tai kingai dang kiboipi lou hi a. Hapta thum, hou la chu hapta pi chu. Hung hung loi ta chu. Adeh dan nute ho. Taona hung sot thim ta, gim hung kisa thim ho deh deh chu. Na hapta thum jong thing hen lang, adem atahsan lou hung chu hi. Pastor ho hi, ijat nam phat hi, hung kili hen lang, hung lhu hem hung le ti hi, kinga lal gam ta chu. Nikho sim u chu, tu hapta chu sot ni he ti loi. Hung loi he. Ti hi chu. Ahile hapta khat hung lhung, hapta ni hung lhung, hapta thum hung lhung na, tun ba phai ta. Pathen in hung hilou, ngai kit u le. Hey, nangho taona jal in. Nangho taona jal in. Thisan a kakou ding pa chu. Hung lhung le nasa behseh ding ahi ti chu, dih hi chu. I ngah lou chu hung lhung le adapi nai pan diu. Pathen in ahet chu, i lungthim i kah diu. I kipal kha diu Pathen nom lou na. Kachate mit dunga taova. Eiho ahin suhkhah ding chu nom talou. Hijeh chun nangho taona jal, namitlhi jal ding chu jouse chu. Kala doh tai ahin tia la. Thip chan in. I ngui deh jeng u chu la. I seidoh nom lou mama chu alungthim a. Kiting la loi um ta chu. Hagil loi um chu kaja chu. Min bol chau han kiti. Ati. Abo hai kit tai tiu le. O henu, kei chu kahung nui hah di chan in. Ahita chu thupon chi jom jom a achaina langa hi, i lungthim nopmo he ni di hin na. Ahivanga, achu dinga lom chu Pathen in, vaihom thim Pathen in, achu dinga lom ahe na chu. Hiche ho vang chu thotho ding ahi. Ahin ti kit la vo he. Kholin be kit na hung tha ni do chu. Yo, jong hung pe he. Nineveh khopi pama Jonah in kholang asap chai a, agal vet tabang ahi chu. Chu thotho ding ahi tila. Amen. Kholin be ahi mo. Chang i gel le nal kasa e. Ijakai Pathen khut a ngam u te. Na, Pathen ijakai keiman kahe nai. Hiche hon i gel tiu i kinu chu Pathen lunglhaina a, Pathen i ngansena pau hi jong kei in tup leu hen. Aboncha, Pathen in hesoh e. Tuni Reverend Pastor ho na cho, i vet le lungset um chu. Akicha loi toh. Ha tho di chu mo dan noi tong kha na tong e. Ijat kin kasei chu. Pathen lhacha nge. Evangelist kadei bep si ve kati chu lai tah he chu Pathen kathangvah e. Oi, ti tu kakihou jin. Pastor dinmun ho, Reverend dinmun ho lang he. Mi tampi thanop kei ma kei kathanom he kati chu. Adi, a title lang pa he na. Evangelist kadei bep si. Boundary umlou. Free style. Pathen chun boundary neilou pi a. Lutmona neilou pi a. Tua hi mo hi. Oi, Pu Jalman in asei chu hol chu adou pi a. Ka mission sunga kah ding dinmun in kam tan ti thu ahin sei a chu. Ei, aphai. Tua pat a chu Pathen na natoh ding ta chu. Amasa chu houbung na natoh hi a. Tua Pathen na natoh ding ta. Hichu lungset um thei u na. Amaho jong hi i taopi uva i tohson u ngai. Athuhna pau le sung langa. Pastor khat jong hung ngam talou chu. Kei vang Kon ipi sei le, amit tah a kahung mu chen a kana khang a kaja chu Pathen a kon ahi ti kaphotchen in, hiche hi mission level a ipi kisei le kei vang ka Pathen toh koiman ikhen thei lou, kahung le kahung. Hung jing kei, hung jing kei. Ahivanga family problem chan gei alen doh ding phat na hung thei tho. Ajinu hi convince abol uva. Nache le, ikikhen ding ahi ti chan thu a um phat na hung thei talou chu. Ajat jat vang hi ito tho uvin na. Taona, hiche ho jouse ikop diu. Seidoh lou tampi um bou chu. Ahivanga hiche ho jouse chu Pathen in keiman kahe nai ti chu. Ho na chu ho jong. Ilung neo lou diu hi kati. Itoh chu Pathen na ahi na. Ei le Pathen kikah bou chu thupi ahi. Reverend Pu na sei banga chu. Pathen na adihtah pa katoh nom e ti chu. Hiche chu ngai ahi chu na. Pathen in atahtah dinga inam u hi eitun got u ta chu. Hijeh a hi, ol ol a ta hi in siat chil pan ngai tan na. Henge, Pathen thangvah utin. Achaina pen a taona point kahin pe che che chu. Nam sunga kinelbou tamna umlou a Pathen in ingailut nau na kidang koima nam a chan theilou Pathen in eivilna pau hi ihetthem soh kei na diuvin taona nei u hite. Chuteng le Pathen in nam u hi mite mu thei a kadop ding ahi ti chu. Namelmateu nanoi uva kakoi ding ahi ti chu. Vannoi mi hetna nanam u hi kachoisang ding ahi ti chu. Ijeh ipi ding ham tile ama loupi dongsang ding ati hi bou chu. Ima hilou te Pathen in amanchah nom chu loupi phonna dinga. Hijeh chun nam lah a jong ima hilou nam mite chu Pathen loupi phong dinga idop sang nom u chu. Hiche chu ikihet nom ngai. La khat sakhom utin. Ibonchan Pathen vahchoina la khat sakhom utin, taokhomna nei utin. Hiche chu tunia dinga iphat u chaina hung hi ding ahi. Ila ha. Chua Lal Emmanuel in vai ahom e. Ka jot Zion gam nom chu ka ngai ngei jin. Noi leiset sangin anom joi tonsot gam chu. Emmanuel, na thisan chu. Atonsot na ka la ngei ding. Mithengte toh ka lhun ding le kin lang sang e. Tonsot them Pakai lungset tah ka mu ding. Noi leiset sangin anom joi tonsot gam chu. Hallelujah. Gam jouse hi nanga ahi. Na thisan lu nei sop thengin nanga ahi. Ka ngai e, lungjin jol nen ei jing loi e. Noi leiset sangin anom joi tonsot gam chu. jouse pho. Mi tampi a dinga kipalna soh soh hilou dingin konin hung taopeh. Na vangsetna, vangset bolpeh jouse, hethem lou te, hethem te neipeh. Ahethem a, nangma kouna mun hin bel, na ngansena kit, mopohna lah, niseh a tang louva, taona hung pang ho jouse khat cheh in taona cheh, nangman neisel jing, neimangcha jing. Alna tahtah neipeh, nei ngansenau kin tong molso thei dingin. Ala bang nangman neilamkai jing diuvin Pakai, tuni napanpina kan thum. Ka kipana lam lam le Pakai, tuni nikho chan gei nangma mapuihoina le ka gamsung u, ka namsung u, nangman neilhakang pouvin, nangman nei-opkhum uvin, neipuihoi uve ti tuni nung kichen tah a kamu thei jal in namin theng loupi jal tah a kahin thangvah uve. Ichan gei naphatna te ho, napuihoina te ho, athupi in, alamdang in, agil in, athu in, asang in, mihem chihna naban pha jou poi Pakai. Tunia napuihoina le, navangbohna le, neihoupi nau le, neivilna te ho, hethem thei nailou ka namsung uva, ka sopite ho dingin kahung taovin ahi. Alungkot u nahanpeh uva, hethem theina nahanpeh uva, kilungkhat tah a nangma loupina kaphon khom uva, nangma phattheina kachan khom uva, nangma kathangvah khom theina diuvin tin nakoma kahung taovin ahi Pa. Lai muna nachate kimang khom a mihing kahiuvin. Nalungdei lou kabol khah u jong neingaidam uvin lang. Hichan chan neipuihoina chunga kipa thu kahin seiuve. Loupina le chaina nangma kahin peuve. Kamaban ho, ijakai kanam pumpiu hi, keima ho kahiuvin, neingansena kin ho molso thei ding le, keima ho hoi, gel sanga hoi jal a phajo a, kanampi diu, kakhankho diu, kangansena tong leu chun nangho ding khankho keiman kahe nai nati. Neihetpeh uva ma eipui diuvin, ijakai nakhut a kahung kivopsah uvin, kamakho ma eihin puipeh kit diuvin Huhhingpu Jesu Christa mina kahung taokhom u ahi. Amen. Amen. Pathen in abonchauvin Pathen in aguh hen.